nangho ham hi, nangho ham hi, van gam a, van pao ahi ti chu. Henge, hiche seithei nalai ho vang chun news asim lou hinte. Eihon chi jong kihaimil ta na, chi ahung lang lang chu. Nuijat um ta e, Koubru to Shiva hi ahung lam jong kihe talou chu. History hi tabo chu, chapter close. 2023 December 5 a chu kichai ta chu. Chi seithei thei nalai ho chu na. Lekha sim ji het lou hinte tin koi ute. Want to go to heaven? To heaven? Hey. I was there. Hey! Hope you Thaneina kanei pouve. Kanei Nazareth Jesu mina kaman e. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu jong hi Pathen ahipoi. Juda gollhang ahi. Aman Pathen kahe tia, veili do da ti va. Tunin, hiche dan kisem thu, mihing ho dan kisem thuna, nikho kimanna hoa, keiman khatchan kalhagaovin, vilpung kating. Ajeh chu keima lhagaovin, chulai muna nangho kahung vilin, lhagaovin keima kahung kiphong tai. Anom e, nom e. 5 December, Christmas ditah manna dingin loupi tah in. Amuna nute, chule nungah gollhang ho, nasatah in akigong un. U le nao sopi mun chom chom jouse lem hiche ve, hung uvin, hung uvin, hung uvin, hung uvin. Hiche api sunga chu hiche Bible jih pa hin, ka Bible jihna sunga hin kei jong hiche kal hin chat thei tapong atin ama hi akikha khumna umpoi. Vannoi mite jah dinga pi athu ahi, Pathen thu hin ahi. Hijeh chun aboina umlou vannoi miten ajah ding hin ahi. Vang chen Pathen ama akikan khum poi. Doctor Hegin ahin, chutah le Upa Mangni hon lekhabu hoitah asem u hi gel a le, nikho khat le hiche Bible tabang hung che kit ding katahsan in e kei vang hin. Pathen in alhachate ho, hilai muna kituhtoh a nam mite a ding, lhagao mangthai ho nam pumpi a ding le, igal uva dinga mitlhi senga, tao dinga akou jing laiya, koimacha hung louva, akikou kou a vel thum vel li Pathen in akou akou va hung talouva, gal thu eiho insung kikah Pathen in na antoh phatna hung tijouva lamlen a tao ho chu idemnau, iseisetnau vang ahipoi. Amun tah vang ilhengkhel uve kati nom e na. Ajeh chu hepan hilai muna kituhtoh a tao dinga nakou ahin, khulanga akou la lou muna nakituhtoh uva natao uva ahile, hepan asan chu lhasam dam kati nom e na. Chule thilhan thu asei toh, Pathen thu asei kikhet nam jo vai. Thilhan thu asei toh asunga lutna asei chu. Mipa kam amana asei chu na. Hethei a. Pathen in thu asei teng le, tua mipa sunga chu lutna, mipa aw chu aman lou chu Pathen. Tun Pathen in mi toh kihou teng le ana ve mong mong ta. Kon khat Pathen themgao khat direct a, Pathen aw ja a, Pakai in eimusan hiche asei. Hitin asei, ati jong chu Isaiah tia. Tekah khat a, Mosi, Israel te lah a pen Mosi na, Pathen tabang a gelpa chu Pathen ahoupi chu la. Pathen jong apangpi amu chu la na. Ahivanga, Mosi, nadinna mun chu mun theng ahi ti, asunga lutna kihoupi lou pi chu. Polanga pana. Ahile, athu ajahna chu polanga kon chu la na. Asung la ngailou chu na.